Ӕхсӕнад цы дыууӕ ӕфсӕддоны уголовон хъуыддаг банкъуысын кодта, уый фӕдыл ныр дӕр ма тӕрхон нӕ рахастой. Абон сын хъуамӕ стӕрхон кодтаиккой, фӕлӕ та дзы цӕмӕдӕр гӕсгӕ ницы рауад. Процессы архайджыты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕудзӕн 35 августы райсомы дӕс сахатмӕ. Азымджынты бартӕ хъахъхъӕнджытӕ ракуырдтой тӕрхон ноджы дарддӕр ӕмгъуыдмӕ ахӕссын, уымӕн ӕмӕ Ӕлбегаты бинонтыл ӕрцыд зиан. Йе фснайыны бон раст 35 августмӕ цӕуы. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр уал дыууӕ быцӕугӕнӕг фарсы сӕ рӕстдзинад кӕй бӕлвырд кодтой тӕрхонгӕнджыты цур. Азымдарджытӕ къӕрттӕй цъула не ппарынц. Сланты Арсенӕй домынц дыууӕ азы дзырдӕй тӕрхон. Ӕлбегаты Зелимӕн та ӕртӕ ӕмӕ ӕрдӕг азы. Уымӕй уӕлдай ма сӕ дыууӕтӕн дӕр сӕ ӕфсӕддон цинтӕ сисын, ӕфсады кусыны бар сын байсын. Уӕдӕ лӕппуты бартӕ хъахъхъӕнджытӕ та домынц ӕфсӕддонты суӕгъд кӕнын. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ сын сӕ аххос Куыд нымайынц, афтӕмӕй нӕ рабӕрӕг кодтой. Ӕппӕт ацы слестгӕнӕн ӕмӕ тӕрхоны мадзӕлттӕ та, дам, иууылдӕр арӕзт сты иннӕ ахӕм ӕфсӕддонтӕн дӕнцӕгӕн. Лӕппутӕ дӕр сӕхи аххосджыныл нӕ нымайынц, фӕнды сӕ, цӕмӕй сын сӕ хъуыддагмӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕркӕсой. Ӕлбегаты Зелимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, слестгӕнджытӕ хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр цӕй мидӕг ис, уый раиртасын ӕппындӕр нӕ фӕндыд. Лӕппуты курдиӕттӕ та сӕм уӕвгӕ дӕр хъуысты не сты. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты ӕфсӕддонты адвокаттӕ дӕр. Катрис ӕмӕ Патрик ӕвдисӕнтӕ цӕмӕн уыдысты, уыцы радзуринӕгтӕ ӕппынӕдзух алыхуызон фӕлхатт кӕнынц. Зайнудинов та йӕхӕдӕг загъта, барвӕндонӕй кӕй нӕ фӕаххосджын кодта лӕппуты, фӕлӕ батальоны командӕгӕнӕджы уынаффӕйӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр фыццагау тынг лӕмбынӕг кӕсынц тӕрхоны цыдмӕ. Адӕм тыхсынц, не мбарынц слестгӕнджытӕ ӕмӕ тӕрхоны ахӕм ӕбӕрнон ахаст ӕфсӕддонтӕм.